Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Epril 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagiye, Mog bagiye banai diyé dé ULA r torfóttu goto hailla 12 taríkor din Mongdur toonot ar toonor atarafot mazé raitor 8 baze maik loi loi elan gorí diyé dé, zeduggún manúic asé, gór asé, fottí góre uggúa uggúa gat goríbolla, hén hoi ordar gorí diyé. Aró hoiyé dé oinottú basibólla ar háwayi hámlattú basibólla. Ar yián zodi no goródde óile kanuni karwai goríbou. Fottí góror ordar diyé dé. Aró ordar diyé dé oine no fure dé héndilla sóru saman ókkol fúañti rakíbolla. Ar zin racon wagaira asé iíno bec gorí fúañti rakíbolla hoi. Ehón ordar yián doonor motolob e zalem nazi Mog bagiye diyé dé ordar mutabek MDNA tahakik goijjé dé héçe Mog bagiye aijja hoddin lóti óiye dé zetorilla halot ókkol gorér, zendilla elan diyé, zodi maincé hás gorí Ruáingga ókkole no mane dé óile kanuni karwai goríbou hoiyaré dóñk diyé dé yián ekkán bodda musibotor hotá. Ar edda hottú aijja hoddin lóti óiye dé zin Bormar military council hókumotor Y-12 jet plane ar endilla drone ókkol surka ai ai zaga zaga sai siti zargói, endilla halotor mazé Mog bagir torfóttu ordar yián doonor arekkán dhoóñr báfa foré dé hotá, ziyán military council hókumote hotukkúnot hon thaimor mazé háwayi hámla goré Mongdur toonot ar toonor atarafot mazé, yián honikké hoi no fare. Yiánolla manúic ókkol dhorot perecanot asé, yiánoré hoiyé. Yárbaade goto hoddin age e zalemor soddar Tui Min Aung ye 2027or bútore bútore Arkanoré mukammal kobza kontrol goríbou hoiyaré elan diyé dé. Yiánot ehón military council hókumote hondilla reaction goré jowab de, ar Mog bagir torfóttu yó hondilla reaction goré yiánoró honó hot nái. Hétolla hás gorí Arkanot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítaralla hotukkúnot hondilla musibot perecani ó hás gorí Mongdu Busdangot yián hoi no fare. Yiánolla beca beci dhorot hóufot asé dé yiáno MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán beci dhoóñr perecanir hóbor, giyé dé hailla lóti hóbor yián international kessú media ókkolor mazé yó dahá zadde asé. Yárbaade MDNA report goijjé dé mutabek takriban 373 zon asé dé héndilla Ruáingga ókkoloré loiyaré Malaysia zadde ekkán boat Andaman doriyar mazé dhufiyaré sirif no zon manúic baiccé asé, bakigínor honó hóbor nái hén hoi hóbor yián goto hailla lóti lagatar international mediar mazé asé dé asé. Héçe bútore goto dui din lóti óiye dé Andaman doriyar mazé boat yián bácedde asé. Dekói ókkole dekí baade basai loite giyé dé thaimor mazé sirif só zon foijjonto basai loi faijjé, no zon foijjonto zinda loi faillé. Ar héçe bútore tin zon Ruáingga ókkol ar tin zon Bangladeci hén hoiyó UNHCR or report zana giyé. Ar ehón foijjonto aró report mutabek Teknafor elakattú goto 4 tarík Eprilor mazé boat yián rowana óiye, ziín Koksabazaror doriya bái. Ar fúañti arekkán boat accíl, boat yiáne manúic ókkol niza nizai borbudor mazé dito, yárbaade 8 din foijjonto boate sófor goijjé, 8 din baade boat yián uldhi giyé goi, yárbaade boator mazé accíl dé kessú manúic ókkol zeéñtte dhufi zargói héeñtte nizoré nize basaibólla boat dhílla éçe botol totol asé dé híin loi kucíc ókkol goijjíl, ar boator bútore táigil goi boat uldhi giyé dé thaimor mazé. Yárbaade Bangladeci zailla ókkole ítararé lot fai baade takriban ziín gura boate áñçai áñçaiyaré borbudor mazé nito goi héndilla boat ekkán dhufíl dé asé, yíanor mazé 20 zonottú sirif ek zon foijjonto zinda basai faijjé. Ar ziyán ehón bor boat 273 zon manúic loiyaré dhuippé, yíanor manúic ki zinda asé, ar naki hon hálotot asé, ehón foijjonto hoi no fare hén hoiyó Bangladecor Coast Guard or torfóttu hóbor diyé. Ar no zon ziín basai faijjé, héçe bútore tin zon Bangladecóro asé ar Rohingya ókkoló asé. Ehón foijjonto tarár hálot hondilla de yián aijjó pakka gorí nozaner héen hoiyó. Ar ziín tuwai faiyé dé manúic asé híin dalal ókkol, héçe bútore tinzon Ruáingga yó asé dé yián hoiyé. Ar ítararé ehón kanuni karwai goríbou, taráre fulicót gosái diyé dé yiáno report leikké dé mutabek zana giyé. Erbade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé Nazi Mog bagir torfóttu ehón arekkán elan goijjé dé, Arkanot hás gorí Mongdu townot ar townor atrafar mazé asé dé kessú Ruáingga ókkol hítara honók zone goru muc fali nofaríbou, yárbaade honó tijarot wagaira gorí nofaríbou. Mog bagir ijazot sára ar teks sára goru sóol falodde óileyo teks diya foribóu, ar zetorilla ham goré, tijarot goré, iínor uore teks diya foribóu. Zodi nodede óile iín beggúlun Mog bagiye kobza gorí felaibóu. Hás gorí goru muc sódor gorédde iín óti oinno zetorilla ham goré, iín beggúlunottu kanun mutabek Mog bagire teks di za foribóu. Ordar yián zibá Mog bagir ULA komiti asé, híbaye ordar gorí diyé dé. Ar honikka zodi nomanedde óile ziín tamam cis beggúlun lofalai baade ítarare dóriyare karwai yó goríbou hén hoiyó e Mog bagir komiti ULA boyan gorí diyé dé yián MDN hóborot leikké. Ar zetará cóco códori gorédde asé, ítarattú foóila Mog bagir ziín komiti ókkol asé, zaga zaga sekking ókkol asé, héçe zaiyaré kanuni ejazot luwa foribóu, yárbaade gorí faribóu dé. Ar zodi nogorédde óile girósoti loiyaré loiya besoiya beggúlunor uore kanuni karwai goríbou hén hoi dóko diyé dé asé. Ar endila thaimor mazé MDN or boyan mutabek Mongdu Busdongot hás gorí kurbanor agottú kessú goru códori goré maincé, zendila Busdongottú hóssa aní monga Mongdur mazé bisé, ar endila leça tákiti loiyaré kessú taza goríyaré endila kurbainna thaimor mazé bisé. Endila hálotor mazé Mog bagir torfóttu ordar yián don mani ehón hás gorí Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé uáicca ar duk di zulum gorí mari felaibar niyot loiyaré yián goijjé dé híano elakar report MDN ot leikké dé ettú zana giyé. Erbade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagiye lagatar Busdongor elakattú Ruáinggar nojuwan ókkolore góttu dóri nizai óiya noiya ilzam di kidnap gorí hóbor sára gorí felar asé. Goto 10 tarikor mazé yó Busdongor elaka Mongui Tong hoóde yíanottú uggúa nojuwan Ruáingga fuaré dóri nigiyé goi fara tái. Ar maincé dekké dé mutabek ehón foijjonto honó hóbor nái. Ar duijjar thaimot Mog bagi ai farattú dóri nizadde woktór mazé dekké dé asé, mogor honikké hoi nofaré ehón foijjonto kiyólla dóijje ar hoçé nigiyé, ehón foijjonto honó hóbor nái dé híanolla buliyaré farar manúic ar femili membor ókkol beca beci perecan dé yíano MDN or report zana giyé. Ar aró manúic ókkole sinta gorédde endila mamela foittó din uwát asé, ekkán diyan ziín dahá za híin dekí baade manúic ókkole dhoora de mogor bútore bútore lagatar asé dé manúic híinoré e zalem Nazi Mog bagiye lagatar zulum gorá roiyé dé yíano MDN ot diyé dé report mutabek zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón hás gorí Aikkafor elakar mazé ziín IDP kemot Ruáingga ókkol asé, iín hána fina loi, racon wagera loi, solafira loiyaré beci duk fad. Ziín IDP kemor mazé lak lak Ruáingga ókkol aijja 13-14 bosór lóti óiye, ar ítarar hálot héndilla kene UNHCR ottú, UN ottú ar WFP ottú dile fa, nodile nofa. Aijja ek mac lóti óiye dé ítara arekbar honó racon wagera nofadde yíanolla buliyaré beca beci dukkót asé. Ar faileyó sirif 45,000 thiañ ekzonor fisé endila fa, yárbaade híino kene faile kene nofa, ar ehón foijjonto fottí macót nofa de nofa, ar de macót fa hé macór mazé yó WFP r program mutabek raconoré homaiyaré endila goríyaré de, ziín sirif ek macór mazé 10 din zaile aró 20 din uwaiccá dukkót endila halotor mazé asé dé yíano. BBC hóboror report mutabek ehón foijjonto Aikkafor elakar mazé takriban 60,000or uore muhajirin Ruáingga ókkol asé, ziín 2012 lótiyaré IDP kemot. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé arekbar danga fasad, maramari ar dhoilla bodhoilla fitna ókkol tes ói zargói dinottú dine, hás gorí aijja hoddin lóti óiye dé. CIC r adde Ruáinggar femili uggúar dormiyanor mazé mamala ekkán loi óiya yó noóiya yó dhoilla bodhoilla hálot ókkol dinottú dine gorom gorí feler. Hakikotor mazé Endilla hodún fitna Rohingyar somajor mazé muhajirin kemot hámica táibolla kucíc goré dé héndilla hodún manúic asé, ziín hás gorí dalal ókkol, yaba biyari ókkol, ar dhoilla bodhoilla hóraf manúic ókkol. Hítara zibá manúic hókumotor adigar ók, ya siyasi ók, ya dhoilla bodhoilla NGOr manúic ók, ya Rohingya koumor bútore honó uggúa somaji manúic ók, híin zodi aré sóigan hókkan am pablikolla behétorottú behétor ham gorédde óile, ar íin honó ottór mazé kamiyab ói nofaré, óito node. Hontará híbaye zodi hók bisar ar hókkan hoódde óile, ziín hóraf manúic asé, íinolla jurum ói zagói, yíanolla héndilla manúic miyaiyaré zibá hók manúic asé, híbar uore dhoilla bodhoilla fitna ókkol goré. Ehón arekbar ódode muhajirin kemor mazé héndilla fitna bicí bori giyé goi. Yárbaade goto hailla yó aró uggúa ódode CICr uore hodún manúic ókkole át tuille ar beizzoti goijjé. Ehón hás gorí Bangladecór gormentor ar pablikor nozoror mazé bicíttu bicí hóraf óibolla buli aré ziín endilla YouTuber kissú midiya ókkol asé, ítara cóñçottu cóñço ekkán aib faile, ekkán kusúri faile híanoré boçái coçái bodda gorí aré Bangladecór fura midiya tidiya agagura gorí féle, hás gorí social midiyat fúañti fúañti héndilla kissú Rohingya yó asé, ziín goto hailla Baluhali 2 kemp ebar mazé mamela óiye, héndilla mamela íin hámica híyan mazé héndilla hodún femili asé, héndilla hodún manúic asé, ziín kemor mazé hámica danga fasad goré dé héndilla manúic asé. Ar hodún hítarar fúañti óiya yó noóiya yó kissú hoói nofaré, eddurot ítarar fúañti uzodde, ítarar fúañti tali mare. Híin beggúlone miyaiyaré ehón kemor mazé honíkka honíkkoré suke nodekér, arekbar hálot bicí hóraf óibar héndilla hálotot foóñsor gén hoiyó kemor local report zana giyé. Yárbaade bidecór hóbor, goto 11 tarikor din ehón duniyat soledde bodda lorai Amerika, Israel, Iranor dormiyanor mazé ceasefire negotiation óibolla buli aré Pakistan Islamabador mazé takriban 21 gonta foijjonto muzakarat goijjé, buzabuzi goijjé, lasottu honó result, honó deal ói nofaré. Zediya team héçe giyé goi, matlab Amerikar delegation Amerika foóñiccé goi, Iranor delegation Iranot foóñiccé goi. Yárbaade hodún report ókkol international midiyat aiccé dé, ettú hokkán zoruri report. Foila cúrut deal íba mukammal noó dé, Amerikar raza Donald Trumpe uggúa bodda sazic goijjé, sazicor zoriya hodún corait ókkol ziín Iranor accíl, íinoré nomanibar fúañti fúañti endilla hodún hotá hoiyé, ze hotár zoriya lorair mazé Iranoré hárai nofaré dé, hóñçai nofaré dé, nuksan gorí nofaré dé, hían deal goríyaré ar program gorí negotiationor namor mazé goríbolla Amerikar erada accíl dé híanoré Iranor delegatione buzí faijjé dé hían boyan diyé. Aró Iranor delegationor bútore parliament speaker íbar torfóttu bari boyan ókkol diyé dé héçe bútore Iranor delegation aiyér dé thaimor mazé takriban 170 gán foijjonto gura eskuilla fuain ziín Amerikaye mari félaiyé, bombari goríyaré, ítarar foto, ítarar bek pelinor stadium mazé diyé, ítarar insáf loi, ítarar muoddima loiyaré Pakistan Islamabad zaidde hén hoiyé. Yárbaade duniyar Amerikaye aró kucíc goijjé dé Israeloré kúla eri diyaré sirif pabonti loi bon gorón Iranoré. Yián moksód accíl, yián mukammal ói nofaré, zeéñtte húciyaror sáñte Iranor delegatione ham loiyé dé, yiáno international media report. Ar ehón foijjonto zeéñtte Islamabad muzakarat kamiyab ói nofaré, híyarbaade aró ehón mozbut uggúa duniyar hálot gorom ói zargói. Héçe bútore hás gorí Turkiyar raza Erdoganor torfóttu yó yiánoré challenge diyé dé, honó ottór mazé e zalem Israelor monmani iín zodi bon nogoré dé óile, waki Turkiyattu yó lorair mazé mukabela goríbar hók asé dé yiánoré hoiyé. Yárbaade duniyar ekonomikor Hormuz doriya yiánoré mukammal tor uore Irane tax loi zaibou, ar taráttu zendilla behétor lage héndilla gorí zaibou, yián honó ottór mazé Amerika Israelor dabawor mazé yián hótom noóibo dé yiánoré hoiyé. Fúañti fúañti ehón Amerikar elan, zodi Irane Hormuz doriya kúli nodedde óile, Amerika yó doriyar mazé hás gorí jaáñs ókkol lamai dibou, hítara yó doriya sairó dhákottu bondo gorí félaibou. Amerika yó hén hoói aijja dóñk ókkol dedde asé. Yárbaade hon NATO dec ókkolor bútottu yó mustokil uggúa blok noiya gorí banaibólla bóliyaré endilla program gorér. Héçe bútore Kanada óiti, Spain óiti, Italy óiti aró bicí powerful dec ókkol asé. Yiáno Amerika Israelolla bodda ekkán challenge. Ehón diyan larái bonor muahida negotiation no, yar baade hálot iín ói zadde héen hoiyé international mediar report. Yar baade areddá hottú Cína de Ruse yó ehón soledde hálotor uore ziyán Amerika Israele saár yían ói no faronnán muúmor mustakbel duniyailla behétor óibo héen hoi Amerika foila yó negotiation deal muzakaratore dúka diyé, yá yó ódode héndilla dúka hísafe aiccé de yíano hoódde asé. Areddá hottú ódode Amerikar raza Trumpe dómki ókkol yar agor dóilla lagatar diyat asé de yíano mediar report. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.